Pero bueno, estás en un nuevo video para el canal. Vamos a ver el motor. Vale, estás en un video para el canal. Esta vez de un jueguito que les traigo para Android. ¿Y qué es lo que vamos a hacer en este jueguito? Es pues un misterio que acabo de descubrir en este juego. En lo que nos dirigimos para allá. Voy a ir contándoles cómo sucedió este misterio. Vamos a poner en primera persona, vale. Vale. Este misterio ocurre, yo iba manejando normal, ahorita, ¿no? O sea, pues yo siempre acostumbro a manejar así con música y todo eso, y pues un día se me ocurrió quitarla, que ese día sol, supuestamente. Se me ocurrió quitar la música, pues me encontré con este tipo de misterio en este juego que se llama Car School, algo que es inglés, loco. Como se pronuncia, pero el chiste es que es Car School, driving, clásico. O carros clásicos, pero yo me encontré con un bug acá. Entonces, y no tengo ningún tipo de aplicación ni nada abierta, como podemos ver, no estoy en el juego. Y pues es imposible tener una aplicación abierta, ¿por qué? Estoy jugando desde mi Android, ya que este juego es para Android. Y pues, nada, vamos a ponerlo lo más rápido que se pueda para que se vea esa corta. ¿Y por qué corto? Porque yo no quiero alargarme con un video en menos de este juego, ¿por qué? Si me alargo me voy con más adicto y ustedes se van a aburrir supuestamente. Imagino si son los que ven YouTube, pero bueno. Aquí lo que vamos a hacer va a ser dirigirnos al lugar que yo les digo. Que pongan mucha atención para el recorrido que estoy dando yo para que ustedes cuando lo descarguen, que abajo en la descripción van a tener el nombre, ahí lo van a descargar y para que yo quiero que pongan atención para que puedan ver pues la ubicación de esto. Aquí no es como GTA 5 que puedes marcar la ubicación. Aquí yo tiene que ver los movimientos que yo hago en el vehículo, los cruces, los tiros y todo eso, para que pues posiblemente puedan proceder a este problema. ¿A qué va el misterio? Pues bueno, aquí el misterio es que en una parte de este mapa de China hubo un accidente de tráfico, supongo, donde hay unas marcas de un vehículo que no se subiera, ya se perdió el control y se accidentó, ¿no? Y estamos llegando, y aquí es. Como podemos ver, escuchamos sonidos de unas ambulancias. Me voy a quedar callado y pues espero que escuchen, ¿vale? Que me voy a acercar más porque tienes que estar muy cerca. Miren, aquí no hay nadie. Ya está, ya puedo ver el sonido de la sirena, que aquí están como unas marcas, pero me meto para que estos canijos arranquen. Ya está. Puedo ver, hay unas marcas de un vehículo que pues a mí se me hace peor. De ahí viene otra vez la sirena. ¿Tienes un puto vehículo aquí? Solo que no estoy en mi casa. Písale, carnal. Písale. Vale, que estoy. Bueno, como les decía, si vemos las marcas, pues nuestras marcas terminan acá. Es el pequeñito misterio que yo les quería enseñar, pero bueno. Bueno, aquí el gameplay de hoy, que ni gameplay, pero bueno, o sea, bueno. El video de hoy, espero que les haya gustado. Si les ha gustado es así, pues ya un like, me divierte. Que suscribirse a mi canal, a mi canal, perdón, y eso me ayudaría mucho a mí. Y pues comentar en los comentarios qué cosa quieren más que yo empiece a investigar sobre este juego. Vamos a poner fondo, ya para que yo en el siguiente video lo suba. Entonces vamos en esta carreterita de acá. Vamos a activar los sensores con la P, recuerden, si es que lo tienen. Vamos a buscar. Tenemos un sensor, listo. Ya estamos activando los sensores, apagamos el motor. Bueno, si les ha gustado el video de hoy, recuerden que suscribirse a mi canal, denle like
Comentad en los comentarios qué tipo de juego quieren que yo suba en el próximo video. Y pues nos vemos en la próxima. Hasta luego, chicos. Y pues, más que nada, otra visión. Voy a estar subiendo un video al diario, si se puede. Y pues, de lo que ustedes me comenten en los comentarios, qué cosa quieren que yo suba para el siguiente video, ¿no? Si se me entiende o no se me entiende, pero bueno. Posteriormente, de lo que ustedes quieran, yo estaré subiendo, ¿vale? Bueno, otra cosa que le quería decir es que soy nuevo en YouTube, claro. Entonces me llegó la idea de dedicarme a subir videos y pues posteriormente pues ser una persona así en YouTube para poder, como lo voy a tomar como pasatiempos, ¿no? Ya que últimamente he estado nomás jugando y Misterio se me ha ocurrido sobre todo esto y pues bueno, esto cabe destacar que pues espero que casi mi canal tenga lo suficiente de apoyo para